Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Danica, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sakbay na, kablaawan kayo pa'y ngawan labas di ta istasyon ti radyo. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritaan ti biyagmi nga agasawa. May sakmat kadag iti nakapadas iti saam ken tuok nga itden ni ayat. Bueno papagayam, intay denggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Danica. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya ayat ti pampanunutan, Manuel. Itay ka pa'y nga alo si Isan. Adala man ti rabii. Apalaklaunay ni pare Resti, Danica. Naglabas lati may sa atawan. Nakabakasyon manan dito'y pagilyan tayo. Manuel, Pampanunutak mat ti makigasang-gasat iti balasi utawa. Nagrigat ti biyag dito'y lugar tayo. Danica, no agabrodak, makaurnong ta iti pagpatakder ta iti bukod ta balay. Agnanad tapay lang amin dito'y balay datatang kananang mo. awan mo ti parikot iti panagnaad ta diti balay datatang kananang. Awan mo ti masasauda ka data. Uray pay. May mayat mat lang nga amang no adda kabukbukudan ta abalay. Manuel, Kayat ko ti agabrod. Tapno agbalin mat anaalwan ti panagbiag ta. Pangalaan tayo nga iti kwarta a pagabrod ni Manuel, anak kaw. ay, day tamat nga rod ti pampanunutek, tatang. Awan ti kwarta a maaramat para iti panagabrod na. Ay, Adamat kit di tayo kakaisuna abakak. Mabalin ko nga ilakaw. Tapno ada aramatan ni Manuel nga agabrawd. Ha? Day talaeng ti maitulong ko iti asawam, anak kaw. Mabalin ko nga ilakaw jay bakak. Sigurado kayo, tatang? Saan ka dingar aramatan nyo ijitalon ti baka? Isardang ko pala ti agtalawon, anak kaw. Ni pala kasinsin mo nga ador ti manggam mulo iti daga asuksukayag. Kasta ka di, tatang? Wen, anak kaw. Tinapatag, matulungak ni Manuel nga agabraw. Amok nga kurang pa'y tinaglakwan iti baka ni tatang. Iso asya kung ti makaamong agsapul pa iti kwarta nga usaram nga agabrod, Manuel. Nasayat nga ron ng kasta, Danica. At damat ng kasarita kapag utangak pa iti kwarta. Manuel, Talaga kayat konti agabrod. Nagsarita kami kini Resti. Tulungan nak iti panagabrod ko. kasta ka di? Wen, Danica. Tilangan kwarta ama aramat ti kurang. Tapno malpas ko amin ang dagiti kasapulak nga agabrod. Ala, di ka madanagan. Tulungan ka nga agurur iti kwarta para iti panagabrod mo. Kumusta ti panangipag na ni Manuel kadag iti papilis na, Danica? Ayos mo, tatang. Kinapudno na. Nagkuyog da ni Resti anapan iti ahensya apag-aplayan da. Nasayaat nga rod no kasta, anak kaw. Sa paila ko mga road, tamatulungan ni Resti iti asawam nga agabrawd. Wen, tatang. Nasingid mo't nga gayim da Resti kanti asawak. Nabayagan nga agab-abrod ni Resti. Iso nga apalan mo't ni Manuel. Anak kaw. Inutang mi amin ti kwartang inaramat ni Manuel. Iso asapay la kumata maka-abroad mo't ti asawak. Nakasaganan dagiti usar mo nga aga-abroad, Manuel. Nubigatan ti flight mo. Agan-anad ka kumakanayon iti papanam, ha? Awan, Danica. Agyaman ak iti suporta ngayon pahay mo. No saan akada kayo iti pamilyam? Saan ako maka-abroad? Ay na, di mon panunutan dayta, Manuel. Tinapatag, maka-abroad ka.
Kan makaurnong ka para iti masakbayan ta. Namnamam day ta, Danica. Agtrabaho kay abroad para ka na ta. Danica, Manuel. ay ayatan ka unay. Oh, Ay ayatan ka man, Manuel. kastoy gayam dito abroad, Resti. Nagadumat latipada tayo a Pilipino. Wen, Manuel. Adumot lati kalugaran tayo dito abroad. Yam-ammo kan to kadakwada. Ay, nasayaat nga ron no kasta. Oh, sa dino itan ti papananta. Mapantay ti kumpanya pagtrabahuan. Lalay ngam ti agtrabaho, tapno makaurnong ko adagos. Talaga kasta ti aramidag, Resti. Amumat nga inutang mi ti kwarta a pinag-abroad ko. Mabayadam to amin dagita nagsweldo kan. Tadito'y abroad, no nalaing ka nga agurnong, ado ti kwartam. Mala, mapantay ti kumpanya pagtrabahuan. Imawag ka din ti asawa, manakaw. Saan pa'y nanang? Makumikum lakit di dayjay iti trabaho na. Imbaglakit din ata tinulungan ni Resti ang makastrat iti trabaho ni Manuel ijay abroad. Wen nga rod nanang. Apag iso nagbakasyon dito lugar tayo ni Resti. Nadakamat na kini Manuel nga adutag kasapulan iti trabahador iti abroad nga ayan na. Kasta ka de. Wen nanang. Tila ang pampanunutag. Nagadudag iti nakautangan nyo iti kwarta. Tapnula ang aramatan ni Manuel nga agabroad. Sana bale nanang. Apaman na makasweldo ni Manuel. Bayadan mi dagiti nakautangan mi. Wen, anak ko. Uray ni tatang mo. Inla ko na pa yun ti kakaiso na abaka na. Tapno adda usaran ni Manuel. Wen nga rod nanang. Angam di kay madanagan. Apaman nga agsweldo ni Manuel. Isubli mi adagos di kwarta naglakwan ni tatang iti baka. Manuel, isugayam ni Mayan. Best friend ko dito abroad. Mayan? Ni Manuel, kalugarak. Hi, Manuel. Hi. Si kagayam ni Mayan asang kadakamat kanyak ni Resti. Ha? Anya di bagbagan ni Resti kan ka, Manuel? Napintas kan sexy ka a babae. Agyaman nak. Oh, anya pala tiraramidin tayo. Total, awan matitrabaho tayo ita, gaputa holiday. Agshot tayo kiti. Una, mapan tayo nga rodan. Nabardag ako. Manuel. Mayan, insadag mo matan kanyak. Amay, di mo ka di kaya. Naisadag ko ti bagikan ka, Manuel. Saan mo't kiti? Sige, agsadag ka lang kanyak. Yak samad ten kabalag ti agino. No kasta nga ron, itulod ka ni Tidagos mo. Resti, kasano nga eh. Sana nakabalan ni Mayan ti aginom. Okay. Itulod na ni Tidagos na. Dore siya kat na parte ka. Bayadan tayo ti ninom tayo. Duwan abulan tinapalabas, anak ko. Ngamapay ngay. Di na kamutan awagan ti asawam. Uwan nga rod tatang. Madanagan akpay kitin. Anya nga tanti napasamak kan kwa na. Sing-singirandak pa yan dagiti nakautangak. Anak ko. Ibagbagada pa yan nga gululbudak. Imposible ka nung awan ti ipatpatulod ni Manuel a kwarta kanyak. Dani ka. Tatang, anya ti aramidag. Dakil ti utang miga po iti panagabroad ni Manuel. Madanagan ang una yan. Anya nga rodan tinapasamak kin ni Manuel, Danica. Pulos nga awanan ti damag tayo kan kwa na. Mariribukan ako, nanang. Andiyak pa yun makaturog, gapo itinalabos sa panagpampanunot ko. Manipod nag-abroad. Saanan ang nagipatulod iti kwarta pagbayad yu kuma iti utang niyo. Nanang,
Ay, Diyos ko. Sapay la ko mahatawan da ko sa napasama kiti asawa man ako. Nagdamag akmutan iti pamilya ni Resty. No damo da may papan ka ni Manuel. Gumawan ti may sungbat ga. Anak ko. Talaga madanagan ako, nanang. Diyak amo na niya ti rumbang aramidak. Ala, patib karam ti pakinakam mo, anak ko. Dakas ti mapasamakan ka. No baybay am ti salunat mo. Anya, kamutan Manuel. Jak impagarup ang makirelasyon ka kanimayan. Resti, jak nalaptan ti bagik. Nasuliso ka kinimayan. Kasanong ti pamilya may di Pilipinas? Mabait na kunayan iti asawak. Sigurado ang madanagan itan. Manuel, basol da ito yung inaramid mo. Binaybay amon ti pamilyam gapo kanimayan. Resti. Di mo pa yan awagan ti asawam. Di mo pa yan ipatuludan iti kwarta. Amom ka di nga damot pamilya ni Mayan iti Pilipinas? Amok da ita, Resti. Impudlo na amin kanyak. Nakabasbasolak pa ikit din, Manuel. Jakla ko man inyam amukan ka ni Mayan. Resti. Ornusam da ito, Manuel. Kaasi ti pamilyam. Kenwaswasan yun ti relasyon nyo ka ni Mayan. Agun-uni ti cellphone ko. Sabali ang numero tagparparang. Nilakit di Manuel ti umawawag. Hello? Sino da ito'y? Danica. Ha? Manuel? Kumusta kan? Anya tinapasamakan ka? Apay nga itala nga umawag ka. Pag-awarin na, Danica. Nagbasulakin ka. Anya ti kayat mo asawan? Dakal ti basol ko ken ka. Sapay la ko mata mapakawan na kitipod no ken ka. Manuel, anya ka din day tangay bagbagam kanyak. Apay nga kidkid daw kamutan iti pamakawan. Anya ti mapaspasamak kan ka. Apay saan ka makaig na, Manuel? Adda ka di mo nagustuhan nga inaramid ko? Ayan. Jak amuno ka sano nga ibagakan ka daytoy. Manuel? Basol daytoy nga aramidan ta. Agpadatangad daan iti asawa. Iso nga isardang tanda ito'y minamaag a relasyon ta. Awanan kay tibain. Saan ka diyan nagsarita ang tanday ti abanag? Apay, naumakan kanyak? Maawatan na kumamit mayan. Naamiris ko a basol daytoy nga aramidan ta. Anya? Waswasan tan ti relasyon ta, mayan. Impudno kon iti asawak ti amin. Anya? Sapay ko matamawatan nak. Saan arumbang dayto nga aramidan ta? Nabaybay akon ti asawak. Agmaysan atawon ko dito'y abroad. Ngampulos asa anak ang nagipatulod iti kwarta. Apagbayad iti utang mi, gapo iti panagabroad ko. Kunak man no ay ayatan nak, Manuel. Pakawanan nak, mayan. Saan nga ayat tinariknak para ken ka? Mailiwak lang amin iti asawak. Iso na ramit. Awanan kay tibain. Ulbod ka. Kabala ka talikodan ti pamilya iti Pilipinas gapukan ka. Ngamita, nagbabawi ka. Mayan. Pakawanan nak. Ay ayatak ti asawak. Lipatan tanti anyaman ang napasamak ka data. Nagpuskol matan ti rupam agpakita pa'y kanyak. Manuel. Danica. Nabayag a panahon nga inururay ko dayto ya kanito. Tapno makapagsarita ta. Awanan ti rumbang nga pagsaritaan ta, Manuel. Iso pumanaw kan. Kunak no napakawan na ko ni tinaudi pa nagsarita ta. Pulos sa di ka mapakawan, Manuel. Nagsapul kay ti sabaling arpad. Idinto tadaak dito ya pinanawam.
Nang namnama ak ngagsubli ka, kan mapasaya at ti pamilyata. Ngaman niya tinaramid mo. Binaybay anak. Danica, anya ti kayat mo nga ramidak. Tapno mapakawan naklang. Pumanaw kan, Manuel. Saan ka nakasapulan iti biyag ko? Ikanak pa iti gundaw yung agbalbaliw. Kan mangiparikdakan ka iti ayat ko. Tiyak kasapulan ng ti ayat mo. Sinaktanak, Manuel. Linukunak. Kan kang runaan ti amin. Di mo inikan patan ti panagayat ko kan ka. Danica. Sinayang mo ti ayat ko, Manuel. Si kalaang ti lalaki nga inayat ka nagtalkak. Dati amok. Si katiag balin akat ako nainay ko itagnanayon. Ngam nagkamaliak. Danica. Di ka lakuman na maamupay, Manuel. Nagbalin na nariribog ti biyag ko gapukan ka. Sana may kariti ayat mo kanyak, Manuel. Narukop kan manangalilaw ka, lalaki. Pumanaw kan! Tapulo sa dikan ka sa pulan! Manipod idi kan ita. Jakon pinakawan ni Manuel. Awanan ti mariknak nga ayat kan kuana. Babaan met iti tulong dagiti kakabagyak, nabayadan min dagiti utang mi. Naglabas nga rod dagiti aldaw, sakmat tinagabrod. Kat ti sapul ko, intulong ko laangen kadagiti dadakkel ko. Alakastan, katagyaman ak iti panang yurnosyo, iti pakasarita. To'y pagayam mo, Danica. Danica, pagayam ko, agyaman ak iti patulod mo a pakasaritaam. Di ka mababalaw no di mon pinakawan ti asawam, nga uray no nagpakpakaasin da ito'y. At daamin kan ka apanghedeng. Ngayon ti makunak, nasaysaya at numamakawan tayo. Nang runa no ti agkidkid daw iti pamakawan, kat si pupuso, ti panagpakawan na, ken panagbabawi na, iti nagbasulan na. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Danica, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kidin surat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulieser, ken itimat direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag na oras kada kayo amin.